Nigoma. Nigoma. Ai didok hatamu boru. Ganjang i gomakmi ate. Bah. Anggo bubur? Bubur. Nga habis bubur. Ai aha do campur tolu ma da. Asi. Mina geleng i dia. Nga habis mina geleng, na balga ma ate. Sude habis, bubur pe habis. Mina geleng habis. Mina balga on, alai asing mina balga mo. Asing ko na jutok ko mangkatai, sude di mangkatai, mangkatai. Tapi yang maju ni bungka. Besi ko bungka do mina buka do. Bagu yang di mana wae mabuntu na. Mora pe mina balga de, ide. Ide boto hamu mora mina balga gabe mina geleng. Kita bodo na bungka ko ni maju tong. Oh, ida ate. Sadia di ho baen on? 3.000, bodo 3.000. Ai, sudah bersih mau. 3.000 na misonari, dia mau be, 3.000 na misonari dia. Beda 3.000 do hepeng. Dah, 3.000, sada ma 3.000 do. 5.000. Oh, 5.000. Mangkang usai na ho nimmu. Bau nang juta ile beda. Juta ile nimmu, makana pun manor ni. 3.000 nimmu. Ano ni boto taruh tangan. Apala masih beli, apala masih beli yang tidak cukup hepeng 3.000 sama toko deh. Ya, mau coba 3.000. Nah, mau 3.000. Beda, 5.000. Harga dia misonari apa bumbu deh. Ale tabo baen, gudang bawangna. Sadia do je, kita kalau mangkatai. 4.000. Dia 4.000 nang baen, nang 4.000 do. Jiko sadia do. Asik tahu minami, na buha do. Oh, agu mak sadia nama baen aku ate. Marutang ma 1.000. Bersih ma ho, marutang mina songon i. Ndang boi marutang 1.000. Ndang, ndang boi. Sada ma ho. Donganku pe marutang. Sada ma, sada ma, ndang, 3.000 ndang, 5.000 nga ningon. Ndang boi marutang. Marbas-bas do pe rosok. Oi, pe tahu bisa pe mangallang. Ho, harga cabe sonari sakilo 50.000 sakilo saboto ho. Cabe nami 30.000 sakilo. Ada lima 300.000 ya deh. Asing deh be. Ala bege. Pardia do ho, pardia do ho. Parsitolu ama. Parsitolu ama. Pantasan tu dapet hepeng. Nama ide? Ete deh. Ujuan do donganku parsitolu ama, saya alo. Aha i ho muse? Aha i ho muse, mengkel do ho isi. Apa i balik aku sembali. Mengkel do ho. Ai tabo do ida be sebelum ni. Alai mengkel atau pembeli si. Aku na tabo e. Apa di mo si jurmo? Oh, apa mini ma ide?